Шкулсенче хӑрушлӑх ҫинчен хыпарлакан шӑнкӑравсем илтӗнме пуҫларӗҫ. Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ тӗрӗслев ирттернипе ҫыхӑннӑ ку. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсен урокӗсем пушар тухни ҫинчен пӗлтерекен сасӑран пуҫланчӗҫ. Кунта ӑс пухакансем те, вӗрентекенсем те 5 минутра шкултан васкавлӑн тухрӗҫ. 500 ытла ҫын ретӗн-ретӗн тӑрса урамалла васкарӗҫ. МЧС ӗҫченӗсем вӗсене пушар вӑхӑтӗнче хӑйсене мӗнле тытмалли ҫинчен тепӗр хутчен аса илтерчӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан пысӑк инкек тухма пултарать. Калӑпӑр, 10 минутран пушара сӳнтерме ҫав тери йывӑр. Ун пек чухне документсене, тумтире тата ытти кирлӗ япаласене илмелле те хӑвӑртрах уҫӑ сывлӑша тухмалла. Вутпа тӗрӗс кӗрешме вӗрентекен уроксем авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен иртеҫҫӗ.